Mae newyddion naw yn deall bod arweinydd cyngor Nghastell Nedd Talbot wedi ystyried galluogi i gynghorwyr siarad Cymraeg mewn cyfarfodydd adeg dydd Gwyl Dewi yn unig. Mae'r cyngor wedi cael ei feirniadu ar ôl methu a rhoi sicrwydd i un cynghorydd y byddai modd iddi gyfrannu'n Gymraeg mewn cyfarfodydd. Wel, Owain Evans sydd ar stori, mae yma rwan. Owain, be di'r cefndir fan hyn? Wel, mae'r stori'n dechrau Bethan gyda'r cynghorydd Rebecca Lewis o Drebanws. Mae hi eisiau gallu defnyddio'r Gymraeg mewn cyfarfodydd cyngor. Dyw hi ddim yn teimlo bod swyddogion y cyngor yn gallu helpu hi i wneud hynny. Gweitha'r ffaith bod y cyngor fod i drin y Gymraeg a'r Saesneg yn gyfartal a'i gilydd. Mae hi wedi cwyno wrth Comisiynydd y Gymraeg. Nawr, mae'r sefyllfa wedi arwain at gyfarfod rhwng arweinydd y cyngor ac arweinydd grŵp Plaid Cymru ar y cyngor, ac yn ystod y cyfarfod hwnnw ni'n deall bod nhw wedi dod i gyfaddawd, sef y bydde modd siarad Cymraeg mewn cyfarfodydd cyngor, bydde offer cyfieithu ar gael mewn cyfarfodydd cyngor oedd yn digwydd ar neu o gwmpas y dydd Gwyl Dewi. Nawr, mae rhai o aelodau grŵp Plaid Cymru yn anfodlon â hynny, ac eraill fel Dr Del Morgan yn teimlo bod hynny'n gam ymlaen. Mae'n swno dyma bach o drogen i gael un cyfarfod rownd adeg dydd Gwyl Dewi, ond dwi'n siwr nad dyma yw'r cynnig yn llawn. Falle taw trial wneud rhywbeth i ddenu sylw at y ffaith mae'n bosib bod yr arweinydd yn gwneud. Mi credu beth fydden ni gyd yn cytuno yw bod angen cynyddu ar y defnydd o ddieithrwydd yn y cyngor yma. Felly, Owain, be mae'r cyngor yn ei ddeud? Wel, mae'r cyngor yn pwysleisio mai trafodaeth rhwng arweinwyr oedd hyn a dyw e ddim yn adlewyrchu polisi'r cyngor o gwbl os rhywbeth. Mae e'n groes i bolisi'r cyngor sy'n dweud bod hi'n ofynnol rhoi un statws a dilyssrwydd i'r Gymraeg a'r Saesneg yn holl fusnes y cyngor. Wedi dweud hynny, mae'n werth nodi, mae bach iawn o alw sydd na wedi bod i gael siarad Cymraeg mewn cyfarfodydd yng Nghyngor Castell Nedd Talbot. Reit. Ydy hyn felly yn codi cwestiynau ynglyn â chynghorau eraill a beth sy'n digwydd yn y rheini? Wel, ni wedi cysylltu â chynghorau eraill i ofyn beth yw eu trefniadau nhw ar gyfer siarad Cymraeg mewn cyfarfodydd. Ni wedi cael ymateb hyd yn hyn gan 13 ohonyn nhw. Ar y cyfan, maen nhw'n dweud bod gwasanaeth cyfieithu ar gael neu bod modd trefnu hynny. Rhai'n dweud bod nhw byth yn cael cais am wasanaeth cyfieithu. Sir Benfro'n dweud os yw cynghorydd yn anerch yn Gymraeg yna mae e neu hi yn gorfod cyfieithu'r hyn maen nhw wedi ddweud i'r Saesneg wedyn. Ac os ydyn ni nôl at Gastell Nedd i gloi, mae trafodaethau yn parhau fyny ynglyn â'r drefen o ddefnyddio y Gymraeg mewn cyfarfodydd, ac ni'n gobeithio clywed rhagor ynglyn â hynny erbyn diwedd yr wythnos. Reit, fyddwn ni nôl at y stori yma felly. Diolch o galon, Owain Evans.